Tangi omuwiliki sho wa pendje ompito opo ndi tye sha mevalo lyaKatusha ombuga fearless man ngaashi taku popiwa mpano okuna omadhina ogendji ngaashi ga popiwa kwaamba emushi tate Nahasa onde mu tseya nale nde mu tseya nokuli ethimbo ndiya sho ya zi kombanda sho haye ya muuwa omanga inaandi ya ketseyo lye nandi yeleke po nawa mpeya kutya itandi ka popya we ndi tye aaye jeku jeku Elumutaya ngula uli muno nuutoni uli muno minista aaye mba ya tetekele metetekelo ya tumbula aantu ayehe oshili ngaye nangaye ondili miitya yawo mono onde mu tumbula amuhe amuhe muhe ngaashi naanaa mwali mwa tumbulwa kwaambono ya tetekele. Kaleni amu uvite kutya sho ngaa sha popiwa komupopi gotango a tumbula amuhe mba muna okupopiwa ngaye nangaye osho ala ngaaka. Tate Nahas onde mu tseya ethimbo naanaa sho ya zi kombanda, olundji sho haye tu adha mehale lya Mbalamwi. Ethimbo ndiya nokuli tse shi tatu ya tala otatu ti ngaa aamati aagundjuka. Ndee ngayingeyi shi nda ka tala, oh, aaye ombuga ke na shona a kulupa. A kulupa. Ya, onde mu tseya naanaa omulumentu guukwatya wu li ngaashi tawu popiwa kwaamba ya zi nokuhokolola. Omulumentu i ikwata, omulumentu e li naanaa ngaashi taku popiwa kutya okwe ya mokati kaantu yo ota ti, Ee, ongiini, ongiini, ongiini. Yo ya yi ya tilathana. Osho nde mu tseya nga. Eh, meme kandi wete ta dhimbulukwa naanaa. O- Opu na omvula yimwe nda li nda ya koSouth Africa nda ka shanga ekonakono lyandje kosikola yimwe yi li ko haku tiwa oDenel Aviation. Nda ka shanga ekonakono lyo Incident and Accident Investigation. O- Onda li nee hezi maandja mbushandje ya Kambala ethimbo ndyono oku li ohaya commissioner koSouth Africa. Meme oko twa tsakanena naye osho oshikando shandje shotango nde mu adha mo. Ya, ngele ota dhimbulukwa nawa. Twa tokelwa ngaa nooye noomeme noombushandje, mbushandje te mu introducinga kungaye. Wala onda za po ngaa nde mu koneka nande halundji we hatu tsakanene. Sha, sha simana osho shino kutya aantu ayehe mba taya hokolola mpa otaya hokolola nkee ye ku shi Katusha. Nde ngiika shika ayehe osho shi. Oomvula 80 opo wu dhi pewe, iho dhi pewa ange owala tadhi zi aho ngoye dhi pewa, oto dhi pewa we dhi longela. Sho osho wu wete kehe gumwe mpano ota popi ta ti, Aye omulumentu okwa tya, okwa tya, okwa tya. Aye omulumentu okwa tya, okwa tya, okwa tya. Okwa tile, okwa tile. Omayambeko ihage ya ala shaashi wa lala meembo wu shiwike ala kutya ongoye ngo wu li mpo. Omayambeko ohage ya sho wa pita miinima iidhigu muule woomvula dhoye dhopetameko sigo oompa nee ngaashi mu wete ta dhana evalo lye nena lyoomvula 80. Ashike shi tamu popi oshi li mondjila ndee osho she mu etele a kale e ya sigo omoomvula ndhi hatu dhi ithana kutya okomutse gwamuthithi. Ya ku thikwa ala ngeya kuu na shi wa longa momukokomoko gwonkalamwenyo yoye. Shi tatu popi nee omukulu gwonale ta ti okomutse gwamuthithi, ngele omwe mu tala nawa pu na ala omafufu nga go omatokele, yo otaku tiwa aye okwa adha komutse gwamuthithi. Ndee okwa adha ko shaashi a longa iilonga ayihe mbyo tamu popi. Eh, manga inaandi ishewe kushimwe onda li nda hala ashike ndi mu pe okahokololo kamwe nde ka lesha membo. Eh, oshinima shaapeni ngaa moshilongo shimwe, kayi shi nee muAfrika, okiilongo yokondje. Moshilongo shono otaku popiwa anuwa opwe ya eipumo mumwe mokati kaagundjuka naakuluntu. Aakuluntu ngaa nee mbo yoomvula 80 mbo no90 ngaashi ngoo tate Lumuta mwa tala ya kuutumba mpo. Aagundjuka oya li yu uvite kutya man aakulupe mbano kaye na shi taya longo kaa. Kehe gumwe maye ngu mu na omukulupe, kambadhala u tale nomukalo ngu to vulu u mu dhipage po. Tse tu ipweni mpo tu tamekeni oku, okulonga iilonga yetweni. Shaashi paife oka tya ngaa ngeyi, Elumuta uyo ota tya aaye, aaye, aaye mumati gwandje shono ihashi ningwa. Yo aamati oya hala okweendelela nena, oya hala okugandja ngaa oma. Omatompelo gawo mokati koshigwana nda aakulupe otaye ya kondeke. Yamwe mba haya endelele, yo otaya yi otaya ka dhipaga po aakulupe momagumbo gawo. Ashike omumati gumwe yinakulu ine mu dhipaga po ka a li e na oomvula 80. Okwe mu holeka kohi yombete. Aayembe ota ya mono ompito taya tameke ngaa nee kugandja ooveta left and right kaantu. Oya panda. Konima yomvula yimwe omwe ke ya leima moshilongo mo tali lya aantu nayi. Shaa ngashi lye ya mo lya nina po nale aantu ya adha puyatano. Aamati taya ngwangwana nee yo oya yi ye li kosteeringa. Ohatu shi ningi ngiini aamati mba aagundjuka ohatu shi ende ngiini? Ohatu shi ende ngiini? Aaye, aantu taa lika po mani. Yo omumati nguno a hupa po nayinakulu ngono goomvula 80 ngiika nasha nee mpono, yo otayi kuye kohi yombete kutya kuku he, oh, tatu lika po mani. Ano eima ndino muuyuni weni pwamwe olyi ile mo. Omukulupe ota ti aye, eima ndyono he olyi ile mo omvula yimwe he, ndele he pwa pita ngaa ngiika oomvula dhu uka komilongo ntano olyi ile mo he, ndee omusaane gumwe a li mpe okwa tulile ala okandjolo mondjuhwa e te lyu umbile, ondjuhwa ya fulukithwa. Eima ndyono shaa we lyu umbile ala ondjuhwa nokandjolo ngawo opuwo, ali sa ala itali ya itamu lika we kaa. Ye omumati nguno ota yi, ota kutha okandjolo. Ta fulukitha ondjuhwa, eima ngaa sho lye ke ya ando li lye po ishewe aantu yamwe ote li umbile. Nkee lya kugile owala opuwo olya ningina miihwa mono eima olya sa. Paife aagundjuka mbano otaa pula nee mukwawo, O, o, owe shi uvu kulye? Olye e ku pa ondunge ndjino? Owe yi lesha peni? Tse ihatu zi mo muno. Ye omumati ota ti, Aaye, otandi ti ngaye layi. Ngaye kishegoya, ngaye kuku inandi mu dhipaga po. Okwa ala e li kohi yombete hwiya oko nda yi kuye e ti mu pula, Oye tu seevingeni ngeyi? Tate Katusha, muukuluntu woomvula dhoye ngele opu na gumwe ta ka kala inee ku hala, ila kutse. Tse otu shi aakulupe nkene haya kalwa nayo, tse otu shi noho kutya oye na oshilonga mokati koshilongo. Otatu ke ku holeka kohi yombete tse tatu kala hatu pula ko ngaa kutya e anuwa opu na shike oto ti ngiini ano? Oh. Ekalopo lyoye mokati koshigwana shaNamibia nekalopo lyoye mokati koshigwana shOndonga oli na oonkondo, oonkondo oonenenene, notu wete kutya aye Haku tiwa omukuluntu etungwa lya siikilila ombepo. Itatu dhana ashike evalo lyoye nena twa nyanyukwa sho wa gwanitha oomvula 80, ihe otatu dhana evalo lyoye tse tatu ku pe omagano taga ziilile mokana. Kalunga ando e ku pe ngaa oomvula. Kutya nee owa lala mpono, shampa ala hatu ya tu ye tu pule ko. Ngaashi ngaa mukwetu ngwiya a ka pulile kohi yombete, ondi wete iinima oyindji oya shangwa muuluyi woye notatu ke yi mona mo uuna ngele tu li nangweye momwenyo. Otu shi shi, opena iinima oyindji kwali tuna okukala tweyi popya, ndele sha simana osho owala sho kutya okukala po koye moshilongo shaNamibia nomoshilongo shOndonga osha simana. Onkene otatu ku halele oomvula odhindji notwa hala wu tsikile amuhe nameme mu li momwenyo nonando otu shi shi kutya aantu katu hole okukuthwa ndee otatu indile ngaa ando Kalunga a kale e mu longekidhila kutya aye oshilemo oshi vule ombila. Shaa ngaa shi li mpono tse tatu ya ngaa pungweye tatu pula ko ngaashi hatu ya tu pule ko, ondi wete otashi kala shi li nawa. Muupendafule mbuno tawu popiwa mevalo lyoye nena mpa, aye uupendafule Inawu, kawu na mpa wa za. O, oshiyimati ihashi gwile kokule nomuti. O, opwa popiwa mpano taku tiwa opu na omusaane ngwiya osimu yolumoho lwaNambahu, Ambindja gwaToka ta zi kOnandoya, ta zi miihengeti yAashimba, Amutsamakaya matoyelela ga hilwa kuMukwankala, omuntu ko opalele moshilongo mokutya e ko opalela. O, omusaane nee ngwiya opo taku tiwa oyinakulu, osho ha popiwa nga. Ngaye nee paunona wandje ngiika onde shi uva mo-83 ngiika tate Ngelato ta pukulula ndje tashi popiwa komusamane Namuhuya pemanya lyainakulu pOmandongo. Ondu uvu oshiitango sho. Nyokokulu osho a popiwa ngawo, okwa li ependafule, okwa li omunambili, oshoka sho a galuka momalweendo ge ngeya ta tidhwa kuyakwawo, inee ya ninge nayi, okwe ya ale ta kala nayo nawa. Ye ta taamba natango aahongi ngaashi kwa li twe shi uvu kootate Veve Nambala sho wu wete ya zala uukunde ngawo. Oya zala uukunde molwombili ya nyokokulu. Ya, po, pOmandongo mpeya pOkangidja onda pulile ngaa natango aasita te ti maala amentu ne omu na nga oonyanya? O, kuku okwa hupu nga omuthima ne tamu ya ngaa tamu dhuga ko ndee Inandi mona nande omukwaniilwa gumwe mwe ninga omusita. Omwiiningala nene ngiika osho ngaa nee shili shaashi ondi uvile ngaa nee omusamane gumwe gwezimo lyetu a li a hala a ninge omusita ndele tate Nehale lyaMpingana ano okwe mu pula kutya owa hala okusa nenge owa hala okuninga omusita? Olye mezimo lyetu u uvila a ninge omusita? Ngiika osho ngaa nee she mu tilitha sho. Tate Katusha. Evalo nali ku yambekelwe. Otatu ku pulile oomvula odhindji kaakwampungu mbono ye li oonyokokulu mombuga muno. Otatu ku pulile oomvula odhindji wu ye muukulupe womutoko okuzilila ku Kalunga ngwee noonkondo adhihe. Omuwiliki tango unene.